Seachtain de scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Tá mála mór faite ag scanan baithneise na rapalaithe géalacha as ba fairse nícap agus a premier ige ag féile Sundance. Scanan integranmhar go deo a dhéanann ciarú ar habacht na géalaige dar le léirmheastóir a bhain. Bhí scéal simolagainn faoi áras na géalaige an teatan seo tá cruinniú a lárug ag an áras leis an tíiseach chuna stadas mar agriocht tras tróran a phlé. Tá álas nua a min-tuairiscaí ó chruinnithe mhór an áras faoin na deachtartaí muoinithe a bhíonn ag an agriocht mar gheallar an tain fáilitiúil ó thuaidh. Tá túscartha an teatan seo le himachtaí lí a ag cóirle áitiúil ó thuaidh a dheoltaí d'íortas ar chóirtha sráide dáthangach, cé gur tromlach na gcónaithirí ar an tráid a éirí. Tá casa a thógáil a ag cóirle bearga ardmhatha droichead na banna agus craigabhan, cóirle nághlach go riú le chéan íortas ar chóirtha sráide géalaigh. Bhí scéal mór géalteachta againn an teatan seo fan lúntas a ddíachtaí le muinteoirí agus altarí sa géalteat, ten INMO agus an INTO ar dhéanann sin fan cheistin chéadúr agus dúirt John Boyle ceannasaí an INTO len ghfuil dochas ar dá bhhair go dóthar arás an lúntas tan chaill a dhéanú mar chud na caiisina turban acu leis an rialtas faoi chomhaonn tú pá nua. Nábhac an follabalú an chóirle faoi na gradam Oscar a bhí ag ahar Cillian Murphy agus é faoi agalú ag Helen ní hé ar an CLOS ar bhadú na géalteachta an teatan seo. Corcaíoch agus caintear lífa géalaigh é Brendan ó Murrachu a caiithfinn chuid mhór a híal in ngealteach Corca Ghibhne tá ó bhac Cillian ainmnithe Oscar mar gheall ar a fáirt sa scanan Oppenheimer. Agus ar deireadh tá scéal mór brisú tan ceaphrú bag nach cheart agus is muid tá sásta ní fad bhaineis lá eile bríide, túsanárí agus an leagáil an sinú, treth go mbeidh is sí níl bríd agus a háit sa tradiisiún a bheits a ceilairí ag scoil Geoffrey Merriman a tuairisciúil a nás na rí in deireadh seachtaine seo, so go níorí go geall lá. Agus tá chaill ar Tuairisc.